Ada apa-apa pertanyaan? Nah. Kalau salam hanya sekedar Assalamualaikum ya Rasulullah kalau berjumpa. Kalau kita ziarah kepada kubur Rasul, ucapkanlah Assalamualaikum ya Rasulullah. Itu salam. Ya, adapun salawat, tiap kali kita antara lain dibaca didengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita bersalawat kepadanya. Lalu Nabi juga mengajar kita antara lain amalan pada malam Jumat atau hari Jumat, ialah bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan salawat-salawat yang diajarkan. Yang paling pendek Allahumma shalli ala Muhammad, misalnya wa ala ali Muhammad ataupun sallallahu alaihi wasallam. Itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, dan bersalawat kerana ia diperintah. Saya anjurkan tadi buku yang saya sebut tadi supaya anda beli, kerana ada kalanya orang bersalawatnya diperintah tapi salah postcode. Itu masalahnya. Kadang-kadang seperti itu. Okay, saya terus terang saja pengalaman peribadi, anda tidak semestinya membenarkan pengalaman ini, tapi saya surprise. Tahun 85 Ogos 17 datang ke sini, jumpa dengan kawan, Allahumma salli ala Muhammad, jumpa dengan Allahumma salli ala Allahumma. Saya pun heran, macam mana tiap kali jumpa selalu salawatnya memang diperintah tapi salah postcode. Kenapa? Kerana salawat adalah ibadah, maka caranya pun mesti mengikut ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni orang Melayu, alhamdulillah, kalau pas salawat selalu kita pergi ke hutan nak petik bunga apa-apa, Allahumma shalli ala Muhammad. Betul tak? Nak basuh beras pun, Allahumma shalli ala Muhammad. Salah alamat sudah disebutkan. Maka tidak akan sampai. Ini kebiasaan orang. Dia disebutkan bila nak petik bunga, nak itu dan ini berselawat. Maka beli buku tadi itu. Okay. Kami masih teringat salah satu program An-Nida dahulu di Janda itu baik sekali. Kami pergi ke sana. Salah seorang kami minta ada orang nak bagi demonstrasi makan cooking ni dari Adabi. Saya panci apa tu yang chefnya tu. Dia pun cerita depan kami. Kalau kita nak ambil garam, baca Allahumma shalli ala Muhammad bersalawat itu. Kita senyum, saya kata salah alamat yuk. Biarkanlah itu orang Melayu. Lalu saya bagi tahu bahawa bersalawat memang diperintah, tapi caranya bukan di situ. Dan Nabi apabila Allah memerintah, Nabi memerintah, pasti dia akan jelaskan when and where and how. Nabi pasti akan jelaskan. Dia tidak mungkin kita akan create sendiri tata caranya. Sekarang ni itu tadi orang ketika musafahat dia ucapkan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu saya terperanjat terus terang saja kerana tidak pernah berlaku sebelum saya datang ke sini. Tak ada pengalaman. Sampai sini selalu begitu. Hingga hari ini kadang-kadang ada orang yang seperti itu. Kemudian satu lagi, ini kebiasaan. Bila selesai saja salat berjamaah, mereka berwirid. Lalu akan berdiri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Betul tak? Sambil shake hand. Itu ada di setengah tempat. Salawatnya diperintah tapi bukan di situ tempatnya. Kalau anda selalu berbuat begitu dan melihat orang lain tidak melakukan, anda juling pada dia, it must be something yang you masukkan dalam agama. Kenapa? Dia melihat orang lain tidak buat ni, apalah orang ni. Tengok, itu berarti benda itu sudah jadi tuntutan agama. Padahal mana dalilnya? Dan tidak ada. Ke saya kadang-kadang satu tempat lah, dengan cara pendekatan kita tidak terlalu keras barangkali istilahnya. Dan saya datang ke situ suruh mengimamkan. Lepas salat kita menghadap mereka berwirid dengan suara yang tidak terlalu keras. Lepas itu saya habis wirid, saya akan solat dan mereka akan keliling. Saya solat sunat langsung. Sehingga hari ini tidak ada pun yang menegur. Tentu saja bising, tapi kita slow down untuk menyampaikan kepada mereka. Dan insyaAllah saya akan sampaikan pada bulan ini. Minggu depan saya ada kelas dengan mereka. Slowly lah, gradually, supaya mereka memahami. Sebab kalau sekaligus kita sebut, nanti mereka tentu akan melenting kerana benda itu sudah sebati dengan kita. Itu pendekatan. Nah, ya, salawat kepada Nabi. Tadi Nabi kata bersalawatlah kepada aku di mana saja kamu berada.
niscaya salawat kamu itu akan disampaikan kepadaku. Kerana Allah ada malaikat yang namanya Suyyah, malaikat yang selalu terbang ke sana kemari. Siapa yang bersalawat kepada Nabi akan disampaikan. Siapa yang bersalawat kepada aku dalam riwayat yang lain sekali, Allah akan membalas 10 kali salawat. Satu lagi perlu dicatat sini, pengalaman ada orang beritahu kepada saya, orang ini dia kata aku malam tadi bersalawat kepada Nabi sepanjang malam, tiba-tiba dia kata datang masuk ke ruangan bilik dia bersalawat tu, bau harum sedapnya. Saya kata ada apa puan? Nabi datang. Begitu. So how do you know dia Nabi datang? Sebab aku bersalawat. Ini ada orang yang pelik seperti itu. Saya kata puan, yang lebih utama tutup aurat dahulu. Salawat aja tapi tak pernah tutup aurat, macam mana? Kebetulan dia masih telanjang waktu itu, so saya ingatkan dia ya. Tentu dengan cara bahasa yang sesuai dengan dia. Selepas itu saya bersyukur kepada Allah, dia mau mendengar, memahami, dan akhirnya dia menutup aurat dan memperbaiki salat. Actually dia kata, to be honest to you, dia pun jarang salat tapi salawat never miss. Saya bagi tahu mengikut priority. Yang paling utama salat, salawat itu kemudian. Okey, mana yang wajib didahulukan, yang sunnah dikemudiankan. Bila anda salat tentu anda akan baca salawat kepada Nabi. Ya, lepas azan umpamanya Rasulullah menyarankan kan, lepas azan kita baca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tolong beli tadi buku yang dikarang oleh, dikumpulkan hadis-hadisnya oleh Ustaz Abdul Hakim Amir Abdad. Amir Abdad. Dan minggu yang akan datang tolong bawa buku itu dan tunjukkan, Safwan, kami sudah beli buku ini. Okey? Tunjukkan kepada saya. Terima kasih, wallahu a'lam. Tidak. Yang ada hanya antara lain ketika kita salat, ketika kita mendengar azan, diperintah ketika kita mendengar atau disebut namanya, kita mesti bersalawat. Itu antara. Tidak. Kecuali ada air Zam-Zam kan ada disebut doanya. Ada doanya, kemudian bersalawat kepada Nabi apabila kita berdoa atau mengakhiri doa. Itu salah satu adab dalam doa ya. Bila kita berdoa mesti bertahmid dan bersalawat kepada Nabi. Demikian juga mengakhirinya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Itu kan berarti dengan salawat kepada Nabi. Wallahu a'lam. Terima kasih. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.